Grunnstefna Pírata Gagnsæi og ábyrgð Gagnsæi snýst að opna hina valdameiri gagnvart eftirliti hina valdaminni. Píratar telja gagnsæi eigi mikilvægan þátt í að almenningur sé upplýstur og þar af leiðandi hæfur til lýðræðislegrar ákvörðunartöku. Upplýsingar eiga vera aðgengilegar almenningi. Upplýsingar skulu vera aðgengilegar á opnum gagnasniðum á því formi sem hentugast upp á notagildi upplýsingana. Til að einstaklingur getur borðið ábyrgð þarf hann að hafa getu til að taka ákvarðanir. Píratar telja að allir hafi óskoraðan rétt til aðkomu að ákvörðunum sem varða eigin málefni og rétt til vitnesku það hvernig slíkar ákvarðanir hafa verið teknar.